Sari kaham Jotono ani live bo friend song tei tako bo song norok ani live bo tongkang ke norok o channel lo kaisa khai di norok subscribe like kaba tei like kaisa redi norok ni tam rok saimana ni musung tak tei bo song norok ani o live ni bisingti norok amoi share khlai mano tumun no ni channel rok khlokjak rok tongkang ke ba nong channel logo subscribe rok tui me rok views rok kabang phari me rok tongkang ke norok ang bai o live ni bisingti share khlai mano norok ni jeta problem nong ang o live ni bisingti solve khaini nai tei amo simia takuk tei busong norok tei podre podni bagi bo norok o live ni bisingti norok ang bai share khlai man ge norok dakti comment khadi norok ni comment rok tongkang ke kam haya sung mano norok bai kam habia share khlai nai Sana kirida. sabo live tong phaibedi takuk tei busong norok bagi tini ang first time live norok bagi tui phaimani norok ni tam rok sungnani musung tei nong ni channel lok kholokjak rok tongkang ke subscribe rok tui meng tongkang ke watch time rok kari meng tongkang ke norok o ani o live ni bisingtui norok ang bai share khlai mano norok tongmani live no nai tongkang ke ba nuk tongkang ke norok fulano norok nang koijao norok o channel no subscribe khlai kong kai subscribe kaisa khai redi tei like kaisa riwi redi subscribe kaisa khai redi like kaisa khai redi song norok tam sungnan musung norok comment khai mano ani o live ni bisingtui norok ketal YouTube channel rok kholokjak rok tong views rok tui meng tongkang ke norok ani o live video ni bisingtui norok ang bai share khlai mano tei kam hamya norok ang bai salai mano norok dakti comment khaibai jadi tao masa ban phayale nukjagia khorsa phano phaibedi dakti omti rok sa khaimani bo ebo liut gi
Ano